Kodi ino anthu inu mmandidabwisa bwanji atuperekana kudyera ni chani? Ino kunsipe kunali mwambo wa banja la kwa Chilima. Kubalaka kunalibe, kubalaka kukhomo kwa mayi ake atupere muluzi. Kunalibe mwambo otero. Kwa Chisomo Maneni kunalibe mwambo otero. Kunchisi kwa ena aja kunalibe mwambo umenewo. Amene ajawo mwambo umene unalipo unachitika ndi waboma, umachitikira huko. Umachitikira kunzimba. So mukuti kumene kumachitikira mwambo wa mayi ake atupere kunzimba. Atupere anayenera kujomba nkupita kumaliro anzake Saulosi. Inuyo mungatchede wanzeru anthu angayene kuti mutu wanu umayenda bwinobwino mujombe kusiwa ya mayi anu mupite kusiwa ya mbale anu tsiku lomwero. Iwe siwa ya anzanu. Inu palibe maliro oposa anzake, palibe aliyesa amaliro ake maliro. Atupere amakali ya maliro amayi ake amene mwambo wake anakoza ndi boma. Akwa Chilima anasankha mwambo amakapangira kumudzi kwa Chilimako. And a president ayankhula kuna kuti palibepo choletsa kuti ka inunso mmako mukhoza panga mwambo ngati omwe palibe choletsa. Zonse zungochitira umboni kuti patene anthu akumbukira. What's wrong with you people? Vuto wanu nchani? Munthu apite maliro anzake kusiya maliro amayi ake. Atupere anapita kusiwa kumwambo wa maliro amayi ake. Anajomba kumaliro anzake. Ndi mulandu? Kodi nkhani imodzi tikambaka ngati. Tanena kuti musankakamize atupere kuti anayenera kupita kumwambo wa maliro anzake sanapite kumwambo wa maliro amayi ake. Musamutchule kuti ndi wolako pa chimenecho. Ayi. Ndiyeti kunenanso kuti pa anthu anafa aja onse anthu 9 palibepo maliro akulu palibepo maliro ang'ono. Ndi maliro ndi wofanana, anali anthu oyenera, anawalenga Mulungu, amatikonda timawakonda. Palibepo, most important, palibepo useless person pa anthu aja. So inuyo mukamba kuti mwambo wachitikira kunsipe. Ndiyeti kufunseniso nchifukwa chani simukudzudzulapo kuti mwambo ngati omwewu mwina adzisinthana ulendo wina akachitike kwa Maneni kapena ulendo wina akachitike kwa Shaniru. Anthu anali kunsipe amakumbukira Dr. Saulosi Chilima. Anthu amene anapita kunzimba amakumbukira Dr. Saulosi Chilima ndi anthu ena onse amene anafa nawo pa ngozi imeneyi. Ngati anthu 9. Ndi atupere anapita kumene kumakumbukiridwa guluko. Pamene pamukuti aya palamula. Ine makuuza neso wa UDF. Ine si supporter wa atupere. Koma tidzikamba chimene chalakwika, tizinena chimene chalondoleka. There is nothing wrong here. There is nothing wrong. Ndimaona ngati mudzinena kuti atupere anapita anje kunzimba malamoti iye okhala kuti aliso ndrama muno bwina apangitse mwambo kubalaka. Mwina zikanaveka. Kwa mukuti ayi sanenera kupita kunzimba anenera kupita kunsipe. What's the difference? Kotu kunali kulankhula kwa Akape Kombe kwauza Malawi kuti olemekezeka Austin Atupele Muluzi, president wa chipani cha United Democratic Front UDF, sanalakwitse pokakhala pa mwambo umene boma linakonza kunthungwa mboma la Mzimba kumene kudagwera ndege ya Malawi Defense Force imene yanyamula olemekezeka vice president wa tsiku lino Dr. Chilima komanso Amalawi ena okwana 8. Nde mwazimvera nokha Malawi timadusa choke mutiuze maganizo anu pa zimene Akape Kombe in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.